Diphu arongsopi ahithi along ihum bang akhei kulat along pen aron re asang kejor alam ke keklang. Lasonsi kedamtang Aru achiklo niphai phli arni inut abangphu kulat along sang kejorji aphan Diphu arongsopi along ihum bang akhei kulat along pen Mahashakti asang namponlo. Bonta labangso Mahashakti asang nampondet pen rong arlo amethang akulat along kejorji apor ahut abangke Mahashakti asang kalidetsi Ronjit asang pina. Lapen labangso asang abangke arlong lapen aduk ta dopik pusi pherangke athengno ningjepon. Asang abek amen ke Mahashakti, bonta abek arlo asang kedo abangke Ronjit asang pina. Lasi lapuson akulat along duplicate asang jorbomlang pulote rat atum akesung dokokji. Lapen lapuson aron re asang kejor akulat aphan ke ingkir nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Pherangke abitung atum aphan kero pilo. Neli kipu abangke lasonlo, neli la dokan aphan sang chonamponlo, laso dokan along hejo. Neli sang chonamponlo, Mahashakti asang namponlo, neliphan abang alangtum nangpulo, neli hodai pon ke 950 si pon he. Setame alangli abang pulo, nangli ponji pulo tangte ek bag along pen 900 nangpipo wholesale ador pu alam le he, amatsi neli 1 quintal an ponlo. Amatsi ke asang hem langdamlo, asang abang kalidetlo. Abag abangke isivet, Mahashakti apacket ake-arlo. Anke hala duplicate pinaklo arlo abangke asang abangke. Lasi hala ke, halaso asang ke arlong ta do, lapen ador setame halatum excess endetlo. Lasi lason pulote Karbi Anglong arat ta cherok tok kedo nangji. Lasi duplicate asang abangke dak kepajor si pajor longledet nangji. Ako jorbom pulote adukan amatsi bon chek hangjang nang khuli longledet nangji. Lalo neli Karbi Anglong arat aphan kipu abangke. Neli 4 tarik arni si kenampon. Neli quintal isi si ponchot he. Quintal isi, oh, sob duplicate saidelo. Original kalidetlo. Neli abang pukanglo he, jongsi mesen, asang mesen pote neli ke la nangli along do-an setame pon lapu pusi pu he. Bag 36 ne ko-an dolang setame neli ke pon lapu pusi pu. Setame non ya duplicate pinak amatsi neli ke asang ta chevaipitlo. Lapen neli ta customer an setame heno-ik laplo. Lasi laso dokan lason illegal keklem atum aphan ke adukan amatsi bon chek nangji pusi neli pu. Original asang abag pen duplicate asang abag pen a-difference do ma? Abag abangke isivet, dhuri thekthe. Original abag pen duplicate abag pen abag ta isivet, pangthek thekthe. The asang abangsi arlo abangsi kaprek pinaklo. Hala original asang abangke asap o, inglit rui do, asang ta me-o, clear o. Lapen duplicate asang abangke non neli kepon, duplicate asang abangke asang ta Ronjit asang pinak, lapen arlong ta do. Anke ador abangke latum, ador abangke excess endetlo. Ronjit asang te Ronjit asang ador si en nangji pulo non abangke Ronjit asang ador en-e si kaprek asang ador si en ronglo alanglitum. Lalo neli kipu abang. Acha, la duplicate ahormu ladak Diphu bojar along nangkele re aputhak la bazar committee lapen town committee aphan pilo nangli ahin pen pu? Neli town committee atum aphan ta pu mo neli dam-iklo, sir Bidya Sing Tisso ne pine aphan arju dam-iklo, sir abang nangchechak-onlo. Oh, bazar committee. La sir Bidya Sing Tisso sir abang nangpudunlo, pine president lo, alangli abang nangchechakdunlo, nelitum labangke ingsaipo, lapen ladak laso asang kevantang an setame pachevoi lapo, lapen pajor longlelo pusi alanglitum nangchechakdunlo. Jongsi labangso non kevantang asang abag an chevoivedet pulote nangli ahin pen kopilo? Lake neli ahin pen pu alam না, মইতো প্ৰথমবাৰ আনিছোঁ এইটো। আগতেতো বিক্ৰী কৰা নাছিলে। মই নাজানো যে এনেকা পেকেট দুটা কোৱালিটি আছে। একটা কোৱালিটি মই জানো কি এনেকা একটাহে কোৱালিটি আছে বুলি মই একটা কোৱালিটিহে বিক্ৰী কৰিছোঁ। এতিয়া সি কোৱা মতে জানিছোঁ যে না, দুটা কোৱালিটি আছে, মানে দুটা কোৱালিটি আছে, এটাতো বেছি। কোৱালিটিৰ মাজত অৰিজিনেল, হা? অৰিজিনেল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফাৰেন্স কিবা আছে নেকি? মানে ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, একটা 950 টকা, একটা 900 টকা। কিহৰ কাৰণে বেগটো ছেম আছে? পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স আছে নেকি? পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স আছে? পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই, পেকেটটো একেটা আছে, পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই। আৰু আনিছে ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো কিবা পেটলা মাৰৱাৰীটো, আগৰৱাল। পেকেটটো ছেম আছে হ'লে কি কাৰণে দামটো ডিফাৰেন্স হয়? এইটো কোৱালিটি ডিফাৰেন্স আছে, একটাতো ষ্টিম নিচিনা আছে আৰু একটা প্লেন আছে। Angjok Teron keso der ajok Nilip constituency along local MAC Pobitro Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan kerap kachehang. Lakhai ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Koilamati Sarthe Terang arong amekar Angjok Teron chiklo isi keso der ajok kesung keponang. Akeso abang ke akeng ahonat epeng an me kecho asonsi seklo nangpin. Keso abi ketanpik ajok nahok ta damone amek anut ajang one pin. Keso abi ketanpik ajok akhi do-an ta chepadoi lapen Diphu Medical College and Hospital alongsi kachelangji aphan ponlo. Bonta keme angthek kavre ajok Guwahati an kacheponji aphan Diphu Medical College and Hospital along pen refer piponlo. Seta keso der atum akhi adat kavre ajok puthot hem ansi chevan thulo. Lasi non ke Guwahati an kachelangponji aphan ke aphi alamlo. Wheelchair kenamji aphan ta jakong kavesi kaningri kaninglak pen jo parni pepar nangbomlo. Lasi kesodet ahemtun atum aphan local MAC Pobitro Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang atum nangrap vektha pusi choningri pon. Account number 3144296381 0, IFSC code SBIN009403, phone number 7896851364. Phuloni Town Committee atum pen kedamtang arni ok kejor atum aphan isi abirta lo pipondet aphi ta aron arkan petsi aron re pen ok kejor pon. Phuloni ahithi along ok kejor atum along pherangke atum humri damsi dorkat pala kemesen nangthekthek pon longledet. Laso alamthe aphuthak sitame ok abehak keklem atum Phuloni Town Committee atum aphan ador nangpabat pipon nangji puta laso alam ateng pen Phuloni Town Committee atum pen sitame anam pabat piponlo. Lapen ador keso pen a-ok ta lin pidun pame nangji puta labangso alamthe chingvai ponlo. Sita laso along ok abehak keklem atum kemesen nangji pu aphan matha ponsi Phuloni Town Committee atum pen isi abirta lo kedamtang arni sitame piponlo. Sita ok kejor atum bangso alam patoi tisi rat aphan chongthui chobai asonsi klemsi Phuloni ahithi along ok kejor atum along ke anam keso pen a-ok alin pangbar damlote akimi ason thengpon longledet. Bonta adorkat apal ajongsi langdamlo pulotangte Phuloni ahithi along ok kejor atum along ke kemesen amatsi kavedet asonsi thekponlong. Lasi puthot Phuloni Town Committee along kethe keding atum along jasemet pet kachingki kachingvai dam akenangsot puta cheroktok arat atum pen chethanpon.